Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akramana bil iman wa a'azzana bil islam wa rafa'ana bil ihsan. Ahmaduhu wa ashkaruhu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Kata-kata takzim wal ikram ulôn tuan kepada abunda rohani kita bersama selaku pucuk pimpinan dayah Bustanul Huda dan ummi beserta keluarganya. Yang kedua, takzim wal ikram ulôn tuan kepada seluruh dewan guru dayah Bustanul Huda, yang terkhususnya, yang teristimewa kepada dewan juri nyang na di hadapan ulôn tuan nyang sangat mulia raya nyoe. Nyang keulhèe, takzim wal ikram ulôn tuan kepada seluruh santri-santri dayah Bustanul Huda nyang na dikeue ulôn tuan nyang sangat mulia raya nyoe. Ma'asyiral muslimin wa jumratul mukminin, nibak malam nyoe ulôn tuan geuneuk pidato, geuneuk mubahas saboh mau'izah hasanah nyang berjudul Lhèe Boh Azeub nyang Neupeutrön lé Allah keupada ureuëng nyang hina ulama. Dalam hadis Nabi na pernah geuseubutkan, "Saya'ti zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha'i fa yabtalihimullahu bisalasi baliyatin." Akan troh singoh bak saboh masa di ateueh umat lôn, kheun lé Nabi, akan dipeujôh droe daripada ulama, akan difitnah para ulama, dicaci maki para ulama, dipeukabéh para ulama, dan dianggap ulama nyan ureuëng biasa. Bahkan ileumèe nyang na bak ulama nyan seolah-olah han berguna. Maka bak masa nyan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala akan neupeutrön azeub keupada ureuëng tersebut. Sama-sama tateupeue lé geutanyoe, azeub dan bala nyang geupeutrön lé Allah keunoe u donya 150 boh bala. Dalam 150 boh bala terbagi keupada lhèe boh golongan makhluk. Nyang keuphôn, 50 boh bala neukirém lé Allah keupada makhluk-makhluk nyang berbimbang deungon donya, nyang sibok deungon donya, nyang lét-lét deungon donya, nyang peulalo-peulalo droe deungon donya, sehingga óh keutika ka berbimbang deungon donya, ka sibok deungon donya, sampoe-sampoe tuwoe ibadat keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keudua, 50 boh bala neukirém lé Allah keupada makhluk Yahudi dan Nasrani. Takalon lawét nyoe, ubena makhluk Yahudi, ubena makhluk Nasrani ka dipeuseunang-seunang droe deungon harta, ka dipeuseunang-seunang droe deungon pakaian nyang mewah-mewah, tapi bala nyang geupeutreun lé Allah keupada makhluk Yahudi dan Nasrani han tarumpok rasa lé geutanyoe, han dirumpok cukée cit lé makhluk nyang laén jih, nyang laén daripada geutanyoe. Nyang keudua, 50 boh bala neukirém lé Allah keupada jén dan Iblis laknatillah. Takalon lawét nyoe, ubena jén, ubena Iblis ka igoda umat Rasulullah, igoda umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk peujiôh droe daripada ulama, peutinggai nyang nama jih wajéb, peubuet nyang nama jih hareuem deungon uap jén dan Iblis laknatillah. Nyang keulhèe, 50 boh bala neukirém lé Allah keupada makhluk-makhluk nyang berbimbang deungon donya, nyang sibok deungon donya, nyang lalo deungon donya, sehingga óh keutika ka berbimbang deungon donya, ka sibok deungon donya, sampoe-sampoe tuwoe ibadat keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang seubeuna jih, hakikat watée terbagi keupada lhèe. Nyang keuphôn, 8 jeuem tapaké untuk ibadat. Nyang keudua, 8 jeuem tapaké untuk harkat. Nyang sisa jih, 8 jeuem tersebut tapaké untuk istirahat. Tapi, ubena umat jameun nyoe, dalam saboh watée 24 jeuem han dipaké lé lagée nyan diatô, akan teutapi man 24 jeuem nyan dipaké untuk nyang nama jih harkat, han dipaké untuk ibadat, han dipaké untuk istirahat, akan tetapi dipakai kepada yang nama jih harkat, mita péng. Sehingga óh keutika ka tuwoe ibadat keupada Allah Subhanahu wa Taala, óh geunasihati lé sidroe dua droe para ulama, sidroe dua droe ureuëng além, han tadeungoe lé, bahkan tateunak para ulama, ban ka tateunak para ulama akan neupeutreun lhée boh azeueb teuhadab geutanyoe. Ma'asyiral muslimin wa jumratul mukminin. Padahai sama-sama tateupeue lé geutanyoe, "Innal ulama'a warasatul anbiya." Seusunggoh ulama nyoe waréh para nabi, baik nyan ulama mutakaddimin maupun nyan ulama mutaakhirin, maupun nyan ulama khalaf, ulama salaf, atas nama geupeunan keupada ulama, mandum nyan waréh para nabi. "Innal anbiya'a lam yurisu dinaran, fa annama yurisul ilma." Seusunggoh nabi nyang hana geuwaréh, nyang kon geuwaréh keupada ulama, bukanlah harta dinar, bukanlah harta dirham nyang geuwaréh lé para nabi keupada ulama. Akan teutapi, nyang geuwaréh lé para nabi keupada ulama tak laén tak bukan cuman ileumé. Nyang keujeuet, ulama nyoe ibaratkan rangkang teumpat tapiôh di teungoh blang. Ulama nyoe ibaratkan payong teumpat tameulindong bak uroe kha. Ulama nyoe ibaratkan lampu teumpat tapeuhu óh geulab gulita. Nyang keujeuet, yoh mantong na sajan ulama, beunalah tahiro, beunalah tapapa, beunalah tajaga sama-sama, kareuna pakon? Mautul alimi mautul alamin. Bila maté sidroe-droe ulama, bila maté sidroe-droe ureuëng beuileumé, sunggoh binasalah alam seumeusta nyoe, klik alam seumeusta nyoe, keucewa alam seumeusta nyoe deungon uap maté sidroe-droe ulama. Nyang keujeuet, ngon ulama bék tameukreh-kreh, ngon ulama bék tameukoh-koh gatéh, bék mulia langai óh meu-u blang, mulia umpang bak boh padé, mulia eungkot bak pajoh bu, mulia ulama óh ka teumaté. Geunaséh mat ét dapu, geunaséh rambat cuma ét kubu, tapi geunaséh ulama dari donya kon geupeuratéb sampoe 'an akhirat. Nyan dum peujuangan ulama, nyoe mantong peujuangan ulama nyang ubit, rela keutinggaikan keuluwarga, rela keutinggaikan peurumoh deumi geuseuleusaikan mét ureuëng syik geutanyoe. Nyoe mantong na peujuangan ulama nyang ubit. Na cit peujuangan ulama nyang rayeuk, toh seujarah Abu Tanoh Abee. Bak saboh masa, Abu Tanoh Abee geudrop bom Beulanda. Peue tujuan Teungku geudrop bom Beulanda? Bék gadôh akhlak-akhlak dan moral-moral bansa Aceh. Bila geutanyoe hai tabalah jasa ulama, beunalah tapeumulia, beunalah tahormati ulama, dikarenakan kuramul ulama'a, kuramul kulama'a, fa indahum kurama'u. Tapeumulia lé geutanyoe ulama. Pakon Teungku tapeumulia ulama? Dikarenakan ulama nyoe di sisi Allah Subhanahu wa Taala ureuëng nyang paleng mulia. Ma'asyiral muslimin wa jumratul mukminin. Dalam hadis laén lom, "Laisal ulama'u kulluhum kal bahaim." Bila dalam nanggroe, dalam saboh nanggroe atau dalam saboh gampông hana sidroe-droe ulama, hana sidroe-droe ureuëng além, sunggoh ubena masyarakat penduduk gampông tersebut atau nanggroe tersebut kal bahaim, sama lagée binatang. Ma'asyiral muslimin wa jumratul mukminin. Nyang keujeuet ngon ulama nyoe tajaga Teungku, tasama-sama tajaga, tahiro dikarenakan, yaitu nyang pertama, azab nyang pertama nyang neupeutreun lé Allah keupada ureuëng nyang hina ulama, yaitu awwaluha yarfa'ul barakata min kasbihim. Neuangkatkan lé Allah Taala, neupinah lé Allah Taala ubena keubeureukatan-keubeureukatan nibak useuha geutanyoe, baik useuha geutanyoe rayeuk maupun useuha geutanyoe nyang ubit seumiskal zarah. Gadôh beureukat Teungku. Meunyoe memang geutanyoe na sifeuet até geutanyoe, yaitu sifeuet peukabéh ulama, caci maki ulama, fitnah para ulama. Meunyoe memang na sifeuet até geutanyoe sifeuet lagée nyan, nyan ka jeuet boh Teungku. Pakon? Useuha geutanyoe nyang tanyoe buka han beureukat. Tabeudôh lé geutanyoe tabuka swalayan. Namun swalayan nyang geutanyoe buka nyan han laku Teungku. Ban ka han laku, pasti na kata-kata bangkrut. Ban na kata-kata bangkrut, pasti ka hana lé harta geutanyoe. Peue seubab, Teungku? Disebabkan lé geutanyoe mantong na kata-kata, mantong na sifeuet dalam até geutanyoe, sifeuet meurendahkan ulama, peukabeh ulama, fitnah para ulama. Ma'asyiral muslimin wa jumratul mukminin. Nyang keudua, yusallitu sultana zaliman. Neukirém lé Allah, neutiek lé Allah Taala dalam saboh nanggroe, bila memang dalam nanggroe nyan le ureuëng-ureuëng nyang fitnah ulama, le ureuëng-ureuëng nyang peukabeh ulama, le ureuëng-ureuëng nyang caci maki para ulama, maka dalam nanggroe tersebut akan neukirém peumimpén-peumimpén, peujabat-peujabat hana beurakhlak. Teubukti, ubena ateueh jameun nyoe, para peujabat, para peumimpén sudah melakukan nyang nama jih korupsi. Lagée nanggroe geutanyoe, Indonesia, peumimpén thon nyoe nyang ék hana paih-paih, Teungku. Na nyang positif bokep, na nyang keudua positif beujoget-joget. Deungon meunyoe meunang jih, pasti masyarakat Indonesia beujoget-joget nibak masa nyoe. Nyang keuphon, nyang keu nyan kheueh nyang beureh peumimpén Indonesia, nyang paleng lagak, cerdas, ureuëng carông di dunia, teumasok ureuëng carông di dunia, peumimpén nyang keuphon di Indonesia. Ma'asyiral muslimin wa jumratul mukminin. Lé geutanyoe mantong na sifeuet tarendahkan ulama, walau pih geutanyoe tingkat geutanyoe DPR, DPR RI, DPRK, tapi mantong na sifeuet meurendahkan ulama, hana jabatan nyan, Teungku, rendah that jabatan nyan, mantong rayeuk jabatan ulama geutimbang DPR RI, DPRK, DPRA, hana miyueb nyan, Teungku, beh miyueb that. Jadi, ma'asyiral muslimin wa jumratul mukminin, nyoe kheueh lah meunandakan gadôh keubeureukataan nibak useuha geutanyoe. Nanggroe geutanyoe peumimpén hana gét. Peue seubab? Disebabkan lé geutanyoe mantong na sifeuet peurendahkan ulama, fitnah ulama, caci maki para ulama. Nyang keulhèe, peukara nyoe kheueh nyang sangat yo, Teungku. Meunyoe memang dalam até ureuëng droeneuh banmandum mantong na sifeuet peurendahkan ureuëng beurilmé, nyoe ka jeuet boh. Nyoe peukara keulhèe nyoe bahaya that, Teungku. Pakon? Yakhruju minad dunya bi ghairi imanin. Neupeuteubiet lé Allah Taala, neuseumaté lé Allah Taala geutanyoe nyang namun maté geutanyoe kon dalam keuadaan beuriman, akan teutapi maté geutanyoe bi ghairi imanin, deungon keutiadaan beuriman. Peue seubab? Disebabkan dalam sifeuet geutanyoe mantong na sifeuet meurendahkan ulama. Yaitu, nyoe kheueh lah faktor-faktor dan penyebab-penyebab dari phon buet han beureukat. Nyang keudua, dari nanggroe geutanyoe peumimpén-peumimpén hana gét lagèe nanggroe Indonesia tanyoe. Nyang keulhèe, yaitu maté geutanyoe kon dalam maté keuadaan beuriman, tapi maté bi ghairi imanin, deungon keutiadaan beuriman. Keusimpulan nyang jeuet tacok nibak malam nyoe, meunyoe memang dalam nanggroe geutanyoe mantong na ureuëng beurilmé, mantong na ulama, Teungku, bèk tafitnah, bèk tacaci maki, bèk tapeurendahkan ulama nyan, dikarenakan iza kamasalin nujumi was sama'i wa yuhtada fi zulumatil barri wal bahr. Seusunggoh teuumpamakan ulama nyoe bagaikan bintang nyang peutrang langét dan daratan, lautan nyang masih meneramai, menerima keugelapan. Nyang keujeuet, meunyoe lé geutanyoe mantong na ulama dalam nanggroe geutanyoe, tajaga, Teungku. Tajaga, talindongkan ulama, dikarenakan ulama nyoe waréh para nabi. Tapi ulama geuwaréh geutanyoe kon péng. Kon péng, ha? Kon péng, ha? Kon. Maka jih ulama nyang geuwaréh geutanyoe ileumèe. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang barusan tampil bernama Teungku Fatin Jeha.